Saib nawb tsoom phooj ywg, nyuj zoo nraug na tus no, Tsheej Meej Lauj tus nyuj nraug na tus no, zoo tas siab nawb tus no. Nyuj nraug tiag tiag hnub no, tsis tas li nraug na tus no, los tshiab xwb na tus no. Khav tiag tiag na. Npaj siab hnub puas ntej no ces yuav nrau rau peb saib os. Tus nyuj no zoo nkauj tiag tiag li dua lus zog. Saib nawb. Khav tiag tiag li. Nti mus nti los ces kuv tsis laib ncig thiab. Tuaj tau haum tiag tiag, lub pham phoob na, nres kiag no. Khav tiag tiag. Cia peb nrhiav lawv tus los rau peb saib na, saib zoo cas na. Tus qub ntev saud cov nyuam nyuj no twb ntshai tas, kuv tsis tas nrau lawm. Zoo nqaij zoo cev tiag tiag, kub los zoo, taub hau los zoo, zoo txhij zoo txhua li no tus nyuj ntawm no. Zoo nraug tas siab, saib tsis dhuav li no. Hnub no cov nyuj ces tus no zoo nraug thib ib lawm hnub no na, thiab tshuav ib tug nyob saud thiab na. Nyuj tseem nrau nrau pem na, tsis nco qab ntsia nyuj pem li na, tus no zoo nraug rau ces los saib tus no tso peb sawv daws na. Khav tiag tiag. Tus no yog kuv tus ces kuv ces cab tas li os, nqaij rau noj. Khub tseem nrau nrau pub pem qaum tshav na cov phooj ywg sawv daws na. Tab sis mas peb los saib tus no na. Ha thiab na. Lwm zaus mam saib dua, sib ntsib dua.